Qab saib na, khub nyuj ntawm no pas tas twb muab tso nrau kiag ib khub, twb muab tso nrau ntev loo thiab na. Yuav rov qab muab coj mus tso nrau nrog uas Nus Lauj tus na, Nus los yog Txooj Pov Lauj tus na. Txooj Pov Lauj tus ces tawm plaws sab nram no los ntag, tus nram no ntag, tus pem toj pem no yog Tsav Xeeb Xyooj tus na. Saib seb yuav nrau cas na, ob tug nyuj koom tshav xwb, tsis muaj cov kam nrau li lawm thiaj li txiav txim siab muab coj los tso nrau rau peb sawv daws saib. Nej cov phooj ywg los sawv daws ho los caum saib thiab na, ob tug nyuj ntawm no, ob tug nyuj ej na, nyob rau hauv Hib Khej no yog ob tug nyuj koom tshav xwb, tsis muaj cov kam nrau lawm, tsis muaj cov tso nrau ces thiaj li muab txiav txim siab muab coj los tso nrau rau peb sawv daws saib na. Saib seb puas yuav nrau li cas na, nrau xwb xwb, qhov tsis nrau mas yeej tsis hais li, nrau kiag li no ntag. Yog liab na, nrad tsis do di lawm. Lub koj ntag, rov nrau dua lawm thiab, tsis ntshai li lawm. Haib tiag tiag. Nrau tiag li, nyuj koom tshav lawm, yeej tsis lam swb yooj yim li na cov phooj ywg na. Heev tiag tiag li na. Nyuj koom tshav lawm, yuav tais los yeej nyuaj na. Tus dab no yog ib tug nyuj nws yeej nrau ntev kawg. Peb saib hnub no tus phooj ywg Txooj Pov ho ua ib rooj ci, yog li no thiaj li tsis muaj nyuj nrau lawm thiaj li coj muab tus nyuj koom tshav rov qab nrau rau peb saib dua na. Rau neb ob lub tswv yim peb saib na, txhob laub zog thiaj tsis sab no ne. Ob tug no ces yog nyuj koom tshav na, nyuj koom tshav no thiaj nrau heev npaum no thiab na. Khwv kiag me me no. Thaij pob tw los peb sawv daws lam saib na, pom tsis tshua khav. Yog, heev tiag tiag, yog liab nram no tsis yog rau dig na. Ob tug no ces yog tais ces yog tas zog. Tas zog lawm. Tsav Xeeb tus no yog nrau lub tshav no xwb, yog tais los yeej yog zog tag na, pas tas muab nrau thawj pwm ntawd tag zog. Cov niam txiv lawv tos rawv thiab ces tso ua si, yeej tsis ua li cas na. Nrau yam ob tug no thiaj yog nyuj ej os. Plhij plhij plhawj plhawj. Sawv daws tso pub saib yam no, thiaj tsim nyog nkawd tso pub peb saib os. Tsis yog dog dig. Cov phooj ywg sawv daws na, nej soj qab saib na, tseem muaj kub uas lom zem thiab tseem haib tshaj tom ntej no ntxiv na. Rau ob cuam nrau hnyav ib yam nkaus lawm kwv tij phooj ywg. Tej zaum ib pliag xyov puas yuav nyob tau, yuav tawm los tsis ua li cas, tab sis nrog tas lawm, nrau ob cuam hnyav ib yam ces qis yuav tawm los tsis ua li cas na. Nyuj sib nraus ces muaj tus tawm tus nyob thiaj li na. Yog phooj ywg txhua leej txhua tus tos wb xwb ces wb yuav tau tso thiab, lwm hnub nej muaj wb tais nej txhob yig thiab os. Ob tug li ntaum ib yam nkaus tsis tso, nej tos raws xwb yuav ua cas no. Laj kam los ua tau nyuj los yug tau nyuj loj nyuj nrau thiaj tsim nyog ua zaug neeg na. Soj qab saib na. Tsis yeej txog qhov ncauj. Ntev na, 7 fuv thiab lauj. Tab twb nrau 19 fuv. Rau kiag li qhov no na. Tshiab, ua, nrau dua, tsis yog dog dig, yog no, kiag ob zaug no, yog mas chim tiag tiag. Phooj ywg sawv daws soj qab saib lawm, nej tseem yuav pom lub lom zem tshaj qhov no ntxiv lawm. Nws ib txwm nrau, tsis haj los khiav ib pliag rov tig ua dua. Nyuj koom tshav ces yeej nrau yuav yeej. Ob tug nyuj no ces yog luag qhia tias koj mus twv nyiaj lawv cab tawm tshav ces qhov no ntag. Cab tau tshav ces tsis yog kwv txog ob kub peb kub ntsuj pes lees mas yeej tsis khiav, tsis lam khiav dog dig li. Zaum no ces siv tswv yim na nkawd. Cov muaj taij tsis kam ces wb hais qhov kub ntag. Tej zaum tsis paub ho nyuj koom tshav. Neb ces, neb ces tso ua daim kab xwb. Tus me no ces ua no ces tus loj ces yeej kawg siab. Nws cuam li no ces ib pliag tsis nrov tas. Cuam tsis laib. Faib lawm. Cuam ces nws muab yawm no. Cov phooj ywg saib no ob lub caj dab no plooj. Yuav tsum tais, yuav tsum tais xwb xwb. Nyiaj nyob hauv ntau heev os. Tsis pub rub, nyiaj nyob hauv ntau heev os. Lawv muab toj yog, lawv muab toj 14, lawv toj loj. Ib tug nrau ob cuam, ib tug nrau ib cuam yuav tau toj thiab los mas. Peb tuaj ces xav kom neb rau neb ob tug no xwb tiag. Cov deb tuaj mas tsis pom cov na, cov ze tso tus no. Yuav tawm li qhov nej pom no ntag, yuav tawm tiag li. Yuav tawm ntag. Tsis yog kiag. Los, ple tsam peb sawv tsis yeej na, kuv ntshai qhov no. Thaij nyuj yeej thuam phoom. So me me mam nrau dua neb na. Tus loj chim puas yog na nkawd? Tus loj chim yog tus loj tshuab ib suab ib suab na. Ua kom yawg tab tsis yawg li na. Chim los cas nws tshuab ib suab ib suab. Tus nyuj liab na ces nrau li nyuj npaum peb kiag na nkawd lawm. Li lawm, tsuam los tsuam ho. Kub los kub, zog los zog, kub los zog ho, niag los niag, niag kom tus loj nyas qawv mus li na. Tus nyuj no laib ces kwv luag dab los. Saib na cov phooj ywg na, nej soj qab saib na, ob tug nyuj ntawm no nws yog ob tug nyuj koom tshav na, Tsav Xeeb thiab Txooj Pov Lauj tus nyob rau ntawm kheb ntawm no na. Hnub no yawg ho muab ib tug me nyuam tsiaj coj los mus plig thiab ces yawg thiaj caw nyuj sib nraus tuaj rau sib nraus rau peb sawv daws saib na. Ob tug nyuj ntawm no yog nkawd ob tug nyuj koom tshav na, nrau ntev kawg nkaus li ntag. Nrau ruam dhau. Tam sim no twb kais tsis tau, tsa rog. Tais kiag no ntag lauj. Soj qab saib no cov phooj ywg na, tus nyuj no yeej kiag ob tug li qhov nej pom no ntag. Tus nyuj no hais hauv lub zos no xwb ces tus nyuj no ces nrau tshav no ces nrau zoo tiag tiag li na. Yeej tsis lam swb leej twg tus kiag nrau tshav no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj tshaj plaws na.